Къурӏэным зы аят итщ, фэ псорикӏи абы фыхыхьэнущ, жери. Иужькӏэ тхьэшынагъуэ зыхэлъхэр къыхэтхыжынущ, жери, къедгъэлыжынущ, жери. Сыт зи гугъу ищӏыр? Жыхьэнэмэра фыхыхьэнущ. Итӏанэ тхьэшынагъуэ зыхэлъхэр къыхэтхыжынущ. Мис а аятыр куэду, куэдым удынышхуэ ятехуэу щыта, абы егупсысыф, ар зыхэзыщӏэф. Абдуллах ибн Рауахьэ хэта сахьабэхэм ящыщ. Мис а и щхьэгъусэ къыбгъэдэсу щиудри гъащ Абдуллах. Ар и щхьэгъусэри щхьэгъусэми гъыуэ щӏидзащ. Ади Абдуллах къэпсалъэ лӏо ущӏэгъыр жиӏащ. Уогъри согъ жиӏа. Сэ жиӏа сыщӏэгъыр мис мы аятыращ жиӏа. Фэ псори абы фыхыхьэнущ, жиӏэ. Фэ псори абы фыхыхьэну, иужькӏэ мыхэр къелынущ. А? Мис а дызэрыхыхьэнур къыджиӏар, ауэ сэ сыкъелыну къызжиӏакъым Алыхьым жери. Сыкъелыну къызжиӏакъым. Иджы ар а гъэсэныгъэм щыщ, дауикӏ, щхьэгъусэр мис ауэдэу игъасэ, нэгъуэщӏ зылъэӏэсыжахэр икӏи. Абу Майсэрэ табиинхэм ящыщ щыта. Ар щыгъуэлъыжым и дей жиӏэу щытащ, сыкъамылъхухами нэхъыфӏт, мы дунейм сыкъытемыхьэхами нэхъыфӏт. Жиӏэти гъыт итӏанэ. Сыт аргуэру къызыхэпхыр мы гъыныр жаӏэмэ, Аллаху Тэхьэлам а жыхьэнэмэм дызэрыхыхьэнур къыджиӏа, ауэ дыкъызэрыхэкӏынур къыджиӏакъым, дыкъыхэкӏыну къыджиӏакъым, жиӏэу. А? Къыхэкӏыну хэт абы? Къыхэкӏыну тхьэшынагъэ зыхэлъ, а тхьэшынагъэ пхэлъу дауэ пхужыӏэну? А Абу Майсэрэ и гугъу щытщӏакӏэ абы къыбгъэдэкӏа зыгуэр. Абы жи улахуэ хуэдэу, улахуэ кърата иужькӏэ, хьэкъ кърата иужькӏэ, занщӏэу зыгуэр хигъэкӏт сэдэкъэуэ. Ар и хабзэщ. Къэкӏуэжти, ябжти, ябжыжт а кърат, кърат хабзэ ябжти, зыри хэмыщӏауэ мис ауэдэу щытт. Ауэдэу къэхъут сыт щыгъуи. Сэдэкъэ ит занщӏэу. Къэкӏуэжт, ябжти, а кърат хабзэ кърату мис ауэдэу щытт. Сэдэкъэм хигъэщӏ мылъку жиӏэ. Арати, Абу Майсэрэ и благъэ гуэрхэм яжриӏащ. Хьэ ауэдэу фымыщӏэрэ жери фэрикӏи. Фэри ауэдэу хьэ фымыщӏэрэ жери. Арати, дэрикӏи зэрыхэмыщӏынур пэж дыдэу тщӏатэмэ, тщӏэнут жаӏащ. Зэрыхэмыщӏынур точно тщӏэуэ щытмэ, дэри тщӏэнут жаӏати, сэ жиӏа Аллахь Тэхьэлам шэрт гуэр хуэзгъэувыфынукъым, жиӏа условие гуэр. Мыр хуомыгъэщӏынумэ, Стынущ жысӏэу, абы зэи схужиӏэнукъым Аллахь Тэхьэлам. Ана итӏэ дыкъызэджа аятыр Аль-Хьэсэн дауэ зэрыбгъэдилъхьэ цӏыхухэм? Хэт Аль-Хьэсэн? Дэ зыгуэр хьэлыншэ зэщэрэ къызэримыкӏум хуэдэу дыхьэшхыу щысти, мис абы зыхуигъазэри жриӏауэ щытар. Уэ жыхьэнэмэм ухыхьэну къыбжиӏа Аллахь Тэхьэлам? Къыплъэӏэса зыгуэр? Слъэӏэсащ, жиӏа. Укъыхэкӏыжыну къыбжиӏа, жиӏа. Уей къызжимыӏа, жиӏа. Нтӏэ сыт мы дыхьэшхыкӏэр зиӏысыр, жиӏа. Мы дыхьэшхыкӏэр. Мис ар дауикӏи ауэдэ бгъэдэлъхьэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр ищӏыну цӏыху.